you can be seated. Thank you very much. Mo bizin dir ki mo apele a pronons enn diskour antan ki Premie Minis, me mo ena sa privilez e sa sans pou et osi piti de mo papa. Et donc, c'est avec beaucoup de joie et de fierté ki mo dir bon aniverser, pa. Donk, otour Pravind, pou ki ansam nou ranport sa batay la dan lintere nou pei e dan lintere sa sirkonskripsion la. Ansam, pena de dout, nou pou gagne e nou pou gagne. Ansam, nou pou donn adverser rakle ki zot merite. Pou termine, mo dir zot tou mersi ankor enn fwa. Mersi boukou pou kado la. Ale, signal ki pe donn nou, pe demann pran avion ale. Mo les ou zize. Me les bann Morisien, Morisienn zize. E pa zot pe viv mie azordi ki sou regn Navin Ramgoolam. Lutchmee Narayadoo finn dir ki krwasans ekonomik 3 poursan an mwayenn, e sa fer li onte. Li ti bizin pli onte pou bann zafer ki li'nn fer limem. Me bann sif ofisiel montre ki Lutchmee Narayadoo napa finn dir laverite. An 2015, krwasans ekonomik finn 3.6 poursan. An 2016, 3.8 poursan. An 2017, 3.8 poursan. 2018, 3.8 poursan. 2019, pe prevwar anviron 4 poursan. Sa bann performans la tre, tre onorab, kont teni kontex internasional difisil e leritaz ki nou ti gagne, sirtou bonm BAI ki ti pe kouver e ki ti kapav pou kapav fer boukou dega, e si napa ti pran desizion ki nou pran. Nou lekonomi rezilian. Bann ratings ki bann institision internasional finn donn nou pou zestion ekonomik elokwan. Alor, mo napa bizin, e sirtou nou pa bizin les nou devie par bann komanter iresponsab.